chorolo lapen non neli men ke Moriam Tissopi, neli chor amen ke Rajen Ingti, lapen isomar banghini bangthom. Ladak kedo osomar anta school ta dunlong, la porikha do. Tove pen ta ning keduklo, lam chordom long hem do thai pi. Kedap antun, an osomar anta an pachodun mobi. Apunu dhel si nang-en laplo. Si non lo kodak Teron hem sor si jorpa nangtunpi pu nanghanglo, netum aphan ta chorolo, lasi nangtum aphan van pachorolo. Pe ri anta tilup tilup ha li rai, ha puka di long si thonam lap, ha Teron hem si thonam laplo. Lasi non chotun chodang athai pe ne anta avelo jo, la chokalom anta lang si lo, theng anta lang-etlo. Sok anta cham laplo, chiri mun tong hek dia min min si nangtuluk mati. Ke ning keduk lok lo, neli arlosopi po hedi. Ke oso ta ha Diphu si do, oso ta khobor nangche-en bomlo. Ke la ta vang longle le. Nang ke dak local MDC aphan nanghin pen pilo pu tum. Neli local MDC anta nang-ingjinso pute kerap ta kechohangji lasonsi mathalo. Lasi sir atum aphan anta keja kethe keding atum aphan anta amen ta neli kechinidun-et ta thekthedetlo, si kadokave aphan ta keja atum abangphutin aphan ta chongduklo lapen choningrilo. Oh, neli men Rajan Ingti. Lang kethe komantu pensi laso hem lang kangdum laplo? 2 baji sira chitim along pen lo. Lang kang. Ajo he. Aningkanvang ta lapuson ma, ma la pining achot? Ini ke netum dak vangji pen ke lason lang kethe ke avelang, la pining si first lang ho. Ini lan bostu pine keheno dolo ma? Non ke la jo lahai lapulo, la arnim sop sap un-an ke la angsong pine batlo. Lahai avelo. Ali pon-etlo. Bari bihiti angton sita inglum lap. Angton lo, la bihiti kanglum ason si bari angton inglum laplo. Laso aputhak nanghin pen pini Karbi Anglong kethe ding atum aphan pini puji dolo. Oh, kipudunji ke lapulo. Oh, lahai a-election dolo pusi dote kerap abang ke longte pu abang ke ning kehang ke dolo he, kali abang ke. Local MAC. Oh, local MAC sir Pobitro Rongpi aphan ta lahai akesung nangtheklong ra kerap long dote pu abang ke ining ke mathalo. Choningrilo. Ko ladak nanglitum donver ma mante lapuson do-olang? Lapuson an hem inglum thup ke ladak ke neli ta along aphrek abang damde apot chinidunde tame lapulo jo. Non dak, non magenda neli hem alongsi chetheklong chotlo. Along aphrek abang ke neli ta damde tema. Te patuvi pensi laso langroi lang hem lang inglum choklo, seta nangtum kopi kopuson masi laso kachotun kachotang asai amo ke kachoklem? Oh, tamne tuve abang ke la lang thethe ko lang ta mati di. Ma tuve abang ke kadokave chojun abang ke punelo he, ma eme yang chot pensi lason chetheklonglo, masi osomar abang ha rong purer hemsi thonam-etlo, nangpayan-etlo. Netum la service abra abang lahai la hem hormu hortar kechibi thap lahai si pusi pathe-anglo. Mek abang ejang jedetlo. Bang ha mek jang je bostu pine chirimdun lo. Oi, lapulo. La, anke keponji abyostha ke avedetlo ke, masi la angsong la un-an la kangtui long batlo, lapu-an avelo jo.